tung tegas doi hudok tuho ito ulang bisa yang guru kami tua nunga tungho ito holong diro haki tuho papos maro kami tua udah siap rohaki tu cosa sada horona ho isi ingot mai ito udah cosa icuriga ai marsi tu doa iko cosa dia tumorang pinatahata na mapaigang gurohan pasiri kita suguraw manikos na una cosa curiga asa unang gabi sega orang tinananiroha na turos turairan ito hasia inupaparangai na sujari mumbai iko cosa dia papos maro kami tua udah siap rohaki tu cosa sada horona ho isi ingot mai ito